Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta i bas wari Minggu enda e me kap kerna kita si maba live streaming minggu depan e me sektor Epesus. Bage pe kerna kita mereken kata pengapul man keluarga Nande Peri Sinuraya enda ilakoken i bas wari Minggu 3:30. Jadi enda pe ipersingeti man banta gelah ras-ras kita ngelakoken kata pengapul man keluarga enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerinana. Turang ras senina i bas kekelengenta, melala perbeben si jadi si erbahanca picet ukur, piah lanai sieteh ku ja situriken. I bas Minggu Info Covid enda, iajuk kita guna ngelebuh Dibata i bas kepiceten ukur ras pe perbeben geluhta. Mari dage siendesken man Tuhan kerina kearun atenta, sabap Ia si ngaturken kegeluhenta ras Ia kap si nampati kita. Perpulungen iundang kami ras-ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan i bas Tambahan Klasis nomor 25. I bas gelar Dibata, Bapa si megiken anak-anakNa erlebuh i bas kepiceten ukur. I bas gelar Yesus Kristus si jadi dalinta, guna ngelebuh man Bapa ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita, guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Janah seperteluna si itadingken denga kuuji dingen kubersihken, bali ras pirak ibersihken i bas api. Kuuji ia, bali ras emas pe iuji. Kenca bage ertoto ia man bangKu, jenari Kualoi ia. Kukataken man banta maka ia kap bangsaKu, dingen ia Kuina maka Aku Dibatana. Enda ibuat i bas Sakaria 13 ayat 9. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken tambahan klasis nomor 6. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur pada-Mu, karena rencana-Mu indah bagiku. Bapa Surgawi, ajarku mengenal betapa dalamnya kasih-Mu. Bapa Surgawi, buatku mengerti betapa kasih-Mu padaku. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ajarku menyadari Kau selalu sertaku. Di hatiku selalu bersyukur pada-Mu, karena rencana-Mu indah bagiku. Turang dingen senina, kenca kita ngakuken dosanta, maka nina Dibata man banta, "Tetapkenlah ukurta, janah teklah, Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kita. La kita juru ibahanNa, e maka ola bene ukurta. Ola mbiar sabap Ia kap itadingkenNa," e me Ulangen 31 ayat 6 ras 8. Mari sipuji Tuhan si enggo mpegegei kita alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 184 ayat 1 seh 3. Yesus Tuhanku, jabinisa, kerina dosaku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, Dia ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Selamat datang, dengan dosaku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngedes man bana sikap tuhu, keleng atena negu-negu, mindo man bana ola badu, maka iberena pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Selamat datang, dengan dosaku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Malem ate idah sia, lanai pe kurang iberekenna. Katana jine segegehna, tetap ukur bas geluhta. Tuhanku Yesus, Selamat datang, dengan dosaku rasa lalap, temani aku, o Penampat. Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Seh me kita pengogen Kata Dibata bagian si pemena, enda ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 18 seh 22. Bagenda Kata Dibata. Sabap Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabana rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi nggeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e. E me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo membersihken kula i bas si melket nari, tapi Lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa bage pe gegeh si debanna. Si barenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sope denga kita megiken ras ngaloken Kata Dibata i bas minggu enda, mari radu ras kita lebe ertoto ku adapan Tuhan. Ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga si mulia. Puji-pujin ras pengataken bujur ipenangkih kami ku adapan Tuhan, bekas lias perkuah ateNdu i bas jam erpagi-pagi enda. Enggo banci kami pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu, guna kami beribadah, muji muliaken gelar Tuhan Dibata si Badia. Ende-enden ras puji-pujin si enggo ipenangkih kami, terpujilah, termuliaken gelar Bapa. E maka i bas paksa enda, ate kami guna ndengkehken ras ngaloken kataNdu, kata si mereken hikmat surgawi, kepentaren, kebijakan si reh i bas Bapa. I bas kami masuki Minggu Pasion peduaken enda, ngerana Kam Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megiken ras ngaloken kataNdu e. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto dingen ngataken bujur. Amin. Bapa nande senina ras turang perpulungen Tuhan i bas keleng ate Yesus, i bas kita memasuki Minggu Pasion peduaken, tanggal 21 Februari 2021 enda, igelari Minggu Invocavit, ertina erlebuh ia ku aku, si tersurat sebagai bahan khotbah secara umumna rikutken almanak GBKP, i bas padan si ndekah kitab Kejadin bindu 9. Kejadin bindu 9, ibenaken ayat 8 seh ayat 17, iogeken kami kata Dibata bagenda katana, Dibata erbahan perpadanen ras Nuah. Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam, bage pe ras si nursurndu. Janah ras kasa kai si nggeluh e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari, enda me perpadanenKu ras kam. Maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanenKu ras kam, ras man kasa kai si nggeluh enda, e me kap Kutamaken bentehangKu i bas embun, e me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun jenari teridah benteha, Kuinget me perpadanenKu man bandu ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe encedaken kasa kai si nggeluh. Sanga benteha teridah i bas embun Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Benteha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh. Seh jenda. Perpulungen Tuhan, rikutken i bas kitab Kejadin 9 ayat 8 seh 17, e maka temanta i bas Minggu Pasion si peduaken enda, padan ras kuasa Dibata. Padan ras kuasa Dibata. Enda me si menjadi topik renungen i bas kita masuki Minggu Invocavit i bas Pasion peduaken enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus, keselamaten si ialami Nuah ras anak-anakna arah air bah menandai sada era kegeluhen baru. Bumi telah dibersihkan dari dosa, umat yang berdosa telah menolak untuk bertobat dan berjalan dalam kebenaran Tuhan. Sehingga Dia memutuskan untuk membinasakan manusia e alu air bah. Saat Nuh ras anak-anakna ndarat bahtera ras menginjak tanah, sesungguhnya mereka berada di bumi yang baru. Mereka kini memiliki peran ras kemungkinan baru dalam hal episode sejarah keselamatan yang Allah sediakan kepada mereka. Dengan respon iman yang tepat, Nuh mengawali episode baru tersebut, alu mempersembahkan persembahan syukur man Dibata, ketika Dibata mencium persembahan yang harum itu dan Dia berfirman, "Aku takkan mengutuk bumi ini lagi karena manusia. Sekalipun yang ditimbulkan hatinya adalah jahat dan sejak kecilnya, dan Aku takkan membinasakan lagi segala yang hidup seperti yang telah Kulakukan." Ini tersurat pada Kejadian 8 ayat 21. Nah, perpulungen Tuhan, Nuh ras anak-anakna memilih guna mengawali era kegeluhen si mbaru, alu sikap merendahken diri, ras mengucapken syukur i bas keleng ate Tuhan Dibata, gelah imampuken erdalin i bas kebenaran Tuhan. Mereka tidak menganggap keselamatan arah bencana air bah sebagai hukuman Allah tersebut sekedar peristiwa kebetulan, tetapi dengan sadar dihayati sebagai wujud rencana Tuhan si ndilo jabu Nuah enda guna menjadi berkat ras keselamatan bagi umat manusia. Keselamatan bagi umat manusia selanjutnya, tidaklah mengherankan jika Allah mengawali era kegeluhen baru tersebut, alu mengadakan perpadanan keselamatan ras Nuh. Perjanjian keselamatan Dibata ras Nuh enda didasarken i bas janji Kata Dibata e. E me bahwa Dibata lanai membinasakan kerina kegeluhen. Amin pe yang ditimbulkan hati mereka adalah jahat dan sejak kecilnya. Perjanjian keselamatan Allah dengan Nuh yang sama didasarkan pada anugerah pengampunan i bas Tuhan Dibata. Nah, senina ras turang perpulungen Tuhan, i bas konteks enda, Dibata tampil lebih sebagai sekalak penyelamat daripada pembinasa umat manusia. Tujunna e me gelah kerina umat manusia si tubuh arah kesusuren Nuh banci erdalan i bas kebenaran Tuhan. Tentu si enda, bagi si kataken teks enda, busur e me senjata, jadi dikune sekalak namaken senjatana e, ertina lanai lit peperangen nari. Enda me si itegasken alu tanda enda, e me lanai lit senjata guna memusnahken kerina tinepa i babo doni enda. Tanda busur si ertiken alu benteha, i bas embun benteha e banci iidah kerina makhluk bage pe Dibata. E maka alu ngidah benteha banci tetap nginget perpadanan Dibata ras manusia. Padan e tetap jadi padan, dikune tetap nggelem kalak si erpadan. Perpadanan ikataken lanai sah dikune sekalak i bas ia lanai ndalankenca. I bas perpadanan enda lanai sah dikune sekalak i bas ia lanai ndalankenca. Perpadanan e emkap arah Dibata, e me pihak si tetap setia nandangi padanna erkiteken keleng atena. Keleng atena manusia si jadi rupa Dibata, amin gia manusia dekahna la setia i bas perpadanan e, e maka selaku manusia si ikelengi Dibata, marilah tetap sigelem padan kejuah-juahen si nisikapken Dibata man banta ras kesusurenta kerina. Jadi kai si ilakoken i bas Nuah ras anak-anakna i bas tengah-tengah jabuna, enda la lit sitik pe banci ipengaruhi doni enda, ipengaruhi jelma si nterem soal kinitekenna. Artina labo ia ikut-ikuten, ipengaruhi secara ikut-ikuten i bas doni enda, i bas jelma si jahat e, tapi la ibegikenna si je, tapi tetap ia ngikutken kai si perentahken Dibata, kai si perentahken Dibata man anak-anakna ras isi jabuna, emkap ilakokenna. Tanpa dipengaruhi. Jadi sidah labo ikut-ikuten dioleh kernaken pengaruh kalak jelma si nterem. Maka rikutken teks enda pe banci sikataken bas anding-andingen Singgah Manik, ula bagi perkiam Singgah Manik nina. Uga kin perkiam Singgah Manik? Terem pulung kalak je. Sangana nterem ka bage idahna ka kalak kiam ka. Ikutkenna kiam ia. Isungkun ia, "Kuga maka kam kiam?" "Aku pe la ka kueteh, kiam kalak aku, ikutken kiam ka aku," nina. Artina, kiam kalak, kiam ka ia, ikutkenna, ikut-ikuten ka ia. Kiniteken Nuah ras isi jabuna, labo perban ikut-ikuten ipengaruhi doni enda, tetapi ia tetap ngikutken perentah Tuhan, ras sekaligus ia mengucapkan syukur man Tuhan Dibata. Nah, tentu kai si terjadi, Nuah ras isi jabuna ngenca selamat paksa si e. Namun perlu juga diingat bahwa Allah memilih Nuah karena selama ini ia terbukti mampu hidup benar i tengah-tengah masyarakat ras umat si cukup jahat. Emkap sebabna i bas Kejadin 6 ayat 9 menyaksiken Nuah adalah seorang yang benar dan tidak bercela di antara orang-orang sejamannya. Dan Nuah itu tetap hidup bergaul dengan Allah. Pola kehidupan Nuah sangat kontras ras pola kegeluhen manusia sejamanna yang amoral dan melakukan berbagai kekerasan dan kejahatan. Nuah mampu bertahan alu nggeluh badia, suci, dan konsisten berjalan dalam kebenaran Tuhan. Ia berhasil menghadapi pengaruh tekanan zaman dengan penyerahan hidup yang selalu taat pada firman Tuhan. Karena itu, ciri menonjol dalam kepribadian Nuah adalah integritasna, sehingga ia adalah satu-satunya yang tamim, dalam bahasa Ibraninya berarti hidup benar dan tidak bercela di dalam Allah dan sesamanya. Senina ras turang, Kejadin 6 ayat 9 menyaksiken Nuah kap sebagai sekalak si benar dan tidak bercela di antara orang-orang sejamannya. Dan Nuah itu hidup tetap bergaul dengan Dibata. Pola kegeluhen Nuah sangat kontras dengan pola hidup manusia sejamannya yang amoral dan melakukan berbagai kekerasan dan kejahatan. Ketika iperintahkan Dibata man Nuah, "Nuah, ban perahundu." Kerina kalak ngataken bahwa ikutken Nuah enda perintah Dibata, "Ban perahundu i datas deleng, ibanna ka perahu." Enggo ka don ka Nuah enda. Sangana musim lego bagenda ibanna ka perahu. Adon ka Nuah enda, la ka ietehna Silakokenna e berdasarkan perintah Tuhan. Itaatina ilakokenna. Nuah senantiasa nggeluh i bas prinsip kiniteken yang menempatkan kehendak Dibata sebagai yang terutama dan yang termulia. Di sisi si deban, pola keteladanan kegeluhen Nuah i bas kegeluhen tep-tep wari justru sering kita abaikan. Kehendak Allah dan firman-Nya justru sering kita anggap hanya sekedar menjadi salah satu bahagian yang melengkapi berbagai kebutuhan religius dan psikologi kita. Bukanlah kegeluhen tep-tep wari megati enda menempatken kehendak Dibata ras katana sebagai satu-satunya fundasi yang paling utama dan yang mulia. Sering kita selalu cepat dan mudah untuk menyerap atau mengadaptasi setiap tren yang berkembang tanpa sikap kritis dan selektif. Apalagi bila tren tersebut idukung mbue jelma, ntah pe teman-teman i bas sekitar kegeluhen kita. Perpulungen Tuhan, sendi-sendi kegeluhen sesungguhna ijalin, ipintal ras bertumbuh karena relasi eksistensial. Relasi eksistensial yang dimaksud meliputi relasi dengan Allah, sesama, lingkungan, dan diri kita sendiri. Putusnya salah satu aspek relasi tersebut akan menghambat atau merusak proses pertumbuhan ras sendi-sendi kepribadian kita. Akibatna, pertahanan kita akan rapuh dan mudah belenggu oleh pergaulan yang semakin menyeret kita secara kegeluhen negatif dan destruktif. Akibat relasi dengan Allah, sesama, lingkungan, dan diri kita sendiri bukan sekedar suatu kebutuhan sosial ras pihak si deban, melainkan pe dasar guna menciptakan pemaksaan terhadap kegeluhen kita. Pemaksaan tersebut akan mendorong kita untuk menciptakan arah dan tujuan hidup tertentu. Itu sebabnya apabila relasi kita retak, khususnya ras Dibata, sesama ras diri sendiri, kita pe akan kebenen makna ras tujun arah kegeluhen enda. Pada saat itulah kita akan mengalami kegeluhen yang tanpa arti dan tujuan hidup, terasa gelap dan kelam i bas kegeluhen enda. Perpulungen Tuhan, bapa nande, senina ras turang, Allah i bas jaman Nuah. Hal enda ilakuken Kristus alu cara menyerahkan diriNa sebagai tebusan bagi umat manusia melalui kematian dan kebangkitan-Nya. Akar dosa tidak dipotong dengan mematikan kegeluhen umat manusia, tapi alu cara mengorbankan diriNa, tepatna Kristus reh guna mere kegeluhen gelah kalak erdosa banci mperoleh kegeluhen i bas kelimpahan rahmat Dibata. Bahkan lebih jauh lagi, 1 Petrus menyaksikan bahwa karya keselamatan Kristus juga menjangkau roh-roh manusia yang dahulu dibinasakan Dibata i bas jaman Nuah. Rikutken surat 1 Petrus 3 ayat 19 seh 20 ngataken, "Dan di dalam roh itu juga ia akan pergi memberitakan Injil kepada roh-roh yang di dalam penjara, yaitu kepada roh-roh mereka yang dahulu dan pada waktu Nuh tidak taat kepada Dibata, ketika Dibata tetap menanti alu sabar waktu Nuh sangana mpersiapken bahterana, i ja halna sitik ngenca, e me delapan kalak. Ras iselamatken i bas air bah e, kenca keselamatan Kristus yang memberi hidup, dalam hakikatnya merupakan perwujudan busur Dibata, hingga melalui kematian ras kebangkitan Kristus mematahkan kuasa maut. Selain itu, dengan kematian ras kebangkitan Kristus pe enggo memanahkan ribuan anak panah kasih Dibata guna menghancurken tiap pusuh si mekeng ras mereka terbelenggu i bas kuasa dosa. Alu bage, arah i bas Kristus terbukalah kini. Jalan Tuhan yang transformatif. Apabila umat manusia sejak manusia selalu gagal untuk berjalan dalam kebenaran Dibata karena kecengkraman i bas kuasa dosa, tapi genduari i bas Kristus kita imampuken ngasup kita i bas kuasa anugerahNa sehingga kita banci nggeluh sebagai anak-anak Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan Dibata. KataNdu alu sederhana i bas Minggu Pasion si peteluken enda, guna kami tetap erlebuh ras Kam, gelah kami tetap ngikuti, tek kami padan ras kuasaNdu si enggo iberekenNdu guna menyelamatkan i bas kegeluhen kami. Ketika kami nggeluh i bas perentahNdu ras ngelakoken perentahNdu, nggeluh i bas kebenaran kerna kataNdu, ialoken kami keselamaten ras kesusuren kami pe. Bagi Nuah patuh ras kesusurenna ras anak-anakna guna ia ngelakoken perentahNdu. I bas kepatuhen e pe ialokenna keselamaten ras selamat jabuna. Padan ras kuasa Tuhan si enggo tetap ikuhiNdu, la pernah melenceng i bas kegeluhen kami. Ajari kami, Tuhan, gelah kami tetap i bas perentah kataNdu. Ilakoken kami alu kami tutus ndahiken dahin Tuhan, jadi kemalemen ate pe man kami kerina anak-anakNdu, seh ku bas kesusuren-kesusuren kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, mari tedis kita kerinana. Marilah siakuken pengakun kinitekenta raduken kita kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh Ia pagi, ranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Tiba paksana genduari kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta i bas Heber 13 ayat 5b. Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam, sebab nina Dibata, "Asa ndigan pe la Kutadingken, asa ndigan pe la Kupulahi." Rende kita, tupung kita ngendesken persembahen enda, ipandu song leader ras organista. Senina-senina ras turang perpulungen Tuhan, mari siendesken persembahen pengataken bujurta ku adapan Tuhan Dibata, sekaligus kita ertoto i bas doa syafaatta guna kegeluhenta sada minggu enda. Ertoto kita. O Bapa, enda kami reh ku adapenndu, anak-anakndu si enggo iselamatkenNdu, si enggo ibereken Tuhan gegeh kuasa Kesah Si Badia. Erjimpuh kami ku adapen Tuhan. Iendesken kami persembahen pengataken bujur kami, i bas kami memasuki Minggu Pasion si peteluken enda. Persembahen si enggo ipepulung kami enda si rehna i bas Tuhan Dibata. Sada bagin ipersembahken kami guna kemulian gelar Tuhan Dibata si Badia. Aloken Bapa persembahen enda, sempurnakenndu. Guna banci ipakeken gerejandu tetap nehken keleng ate Tuhan Dibata i bas pelaksanaan Tritugas Gereja Tuhan Dibata. Pasu-pasu persembahen enda, ajari gerejandu guna makeken persembahen enda alu mehuli guna tetap jadi kemulian gelar Bapa. Kami anak-anakndu si enggo nehken persembahen enda pe, tek kami erlipat ganda ibereken Tuhan pasu-pasu simpar man kami. Baik kebutuhen jasmani bage pe pertendin kami, khususna kesehatan si mehuli, sehat sempurna si reh i bas Tuhan Dibata. Pasu-pasu Bapa. Kerina si lit i bas kami pe si tading denga, guna kami makeken enda guna tetap jadi kemulian gelar Tuhan si Badia. Sempurnakan persembahen kami enda. Tiba paksana kami mpenangkih doa syafaat kami pe i bas minggu enda. Pelayanan-pelayanan gerejandu, runggun gerejandu GBKP Indra Kasih enda, Baik i tengah-tengah runggundu, i tengah-tengah bajemna pe, sektor-sektor bage pe kategorial-kategorial, kerina Tuhan si ngajarisa. Ajari kami guna kami tetap reh tutusna ndahiken pelayanan Tuhan, gelah enda pe terpuji termuliaken gelar Bapa jadi kemalemen ate man kerina ngawan perpulungenndu. Pasu-pasu persiapan-persiapan pelayanan selanjutna i bas kegeluhen kami pe, i bas sada minggu enda bage pe sada bulan enda i tengah-tengah runggun gerejandu, guna tetap terpuji termuliaken gelar Tuhan si badia. Kami ertoto man bandu. Itotoken kami kerina tiap-tiap jabu ngawan perpulungenndu i bas runggun Indra Kasih. Gelah tetap dame sejahtera, harmoni, langgeng, sehat-sehat kerina, mejuah-juah sebagai bapa, nande, anak-anak, sekaligus pe sebagai orang tua i tiap-tiap jabu ngawan perpulungenndu. Malem atena tutus ersembah man Tuhan Dibata saja. Kami ertoto man bandu. Senina turang kami perpulungenndu si berulang tahun, si pemena emkap kerna senina turang kami Betty beru Karo, Theodora Angelina beru Ginting, Theodora Angelita beru Ginting, Eirene Edlin Ananta beru Tarigan, Martin Luther Ginting, Felia Sari beru Tarigan, L beru Sirait ntah pe Nande Kristina Sembiring, Indra J Girsang. Ipenangkih kami senina turang kami gelar-gelar enda kerina ku adapenndu Tuhan. I bas ia berulang tahun ibereken Tuhan panjang umur, sehat-sehat, cawir ia metua i bas kegeluhenna. Tuhan pe tetap si masu-masu ia kerina, si mereken kejuah-juahen man si berulang tahun senina turang kami enda. Tuhan pe tetap si mereken kegeluhen man bana i bas tetap tegar ia menghadapi erbage-bage perbeben. Iadapina alu erpalasken kiniteken man Tuhan Jesus Kristus, malem atena Tuhan. Kam si masu-masu kerina senina turang kami enda kerinana. Kami ertoto man bandu si berulang tahun kerna perjabunna. Keluarga Bapa Angelena beru Ginting. Tuhan pe tetap si masu-masu i bas perjabunna enda. I ja pe senina turang kami enda keluarga Bapa Angelena beru Ginting enda pe Tuhan tetap si njayam kegeluhenna. Bereken keharmonisen langgeng tengah-tengah jabu e i bas perjabunna pe. Cawir ia metua gelah idahna pe kempu-kempuna. Dame sikerajangenna si ibereken Tuhan Dibata malem atena kerinana. Ertoto kami man bandu Tuhan Dibata, keluarga si erceda ate erkiteken Bapa Feri Sinuraya, si enggo idilo Dibata. I bas paksa ceda ate enda Tuhan sebagai ulu pengapul si tuhu-tuhu, guna mereken pergegeh pengapul i tengah-tengah keluarga si itadingken sebab Bapa Feri Sinuraya enggo idilondu Tuhan. Jabu si itadingken e pe kerina malem atena Kam sebagai ulu pengapul si tuhu-tuhu. Enda me kerina pertoton kami Tuhan Dibata. Iendesken kami kutandu si melias i bas perbeben-perbeben kegeluhen kami tiap-tiap jabu, tek kami. Kam kap si penampat kami ingan kami cicio. Dengkehken ras kabulken doa syafaat kami enda, bage pe si lit tersirat denga i bas pusuh kami ngawan perpulungenndu sekalak-sekalak. Kabulken, o Bapa, mekuah atendu. Erpengendes kami ku Kam i bas Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage i bas pertoton Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh lamin kinirajanNdu, seh lamin peratenNdu bagi doni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba bas percuban, tapi olangilah kami si nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ia si pengasup engkawali kam, gelah ola celus. E maka ola kam mbiar. Ia si pengasup kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si ngkelengi kam, arah Jesus Kristus Tuhanta. Sikuhilah kemulianna, kuasana genduari seh rasa lalap. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, salam sehat.